Excusez-moi, il est à moi celui-là. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit, muet, à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle. Tu te fondais à lui comme une neige au feu, tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée, en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Je crois que je commence à le comprendre. Tu dis toujours que tu le comprends. Ça dépend des moments. J'ai presque fini. Tu veux bien sortir le jus de fruits, s'il te plaît? C'est décidé, je vais en Inde. Faut que je parte. J'étouffe ici, j'ai l'impression de passer à côté de ma vie. Et tu crois vraiment que c'est ailleurs que tu vas la trouver, ta vie? T'es sûr d'avoir bien regardé autour de toi? Non mais c'est pas ici, en vivant toujours les mêmes choses, en voyant toujours les mêmes gens, que je vais réussir à trouver l'inspiration pour écrire. C'est pas dans la fuite que tu trouveras l'inspiration. La beauté, elle est partout. Si tu la vois pas ici, tu la verras pas ailleurs. Nous irons dans un petit flacon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres du soir. Ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée. Un petit baiser comme une folle araignée te courra par le cou. Et tu me diras cherche en inclinant la tête. Et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. Une folle araignée qui voyage beaucoup. Je vois la bête. Arrête! Ah, Ophélie. Ah oui. Tu savais pas qu'il en avait écrit un juste pour toi? Non.
Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombant des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle, tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits. Que ton cœur écoutait le chant de la nature, dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que les voix des mères folles, immenses râles, brisaient ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ah pauvre folle. Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, la nuit tu viens chercher les fleurs que tu cueillis, et qu'il vit sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Arthur, tu crois au destin? Mon destin, c'est d'être poète. Elle aime quelqu'un qu'elle n'est pas censée aimer. C'est ça son destin. Pourquoi tu aimes la poésie? Parce que je veux parler avec la fille que j'aime.